Yo, ayah di dia yo. Komo sangku nih, Sangko ini ada. sangku nih ada. Yo. Lombok. Ayo bener lah ya tembak yuk. Alhamdulillah kawan. Menang meureun 5 kilo mah. Sincek ane sincek, saran sincek. Hanyir gugus si mah cenah. Cok TS murtad mah, TS murtad. Kemana ya, Pak? Wil tilu ragung. Ya, si Polhut kayaknya langsung ngeledek. Polhut. Polhut. Sultan. Is. Age balik. Ngajala. Ngajala lauk. Ayah personil kering deui saminggu deui. Guys, malam Jumat Kliwon nyabumbang. Dapat banyak ikannya nih. Mantap, mantap. Ikannya nih, Bro. Alhamdulillah, Bro. Jumat Kliwon. Bolang malam. Ini Bersama ngelay di kota. Weko. Wiku. Kalau kita ngeberak, orang mau ngeberak. Ngobrol. Hayang lauk cenah urang Lurah Agung. Ini mantap yang di kota ngelay. Enggak sudah ternyata nyok di kota tuh. Tah, kali deui lauk teh.